Tere kallis Lege podcasti vaataja ja kuulaja, mina olen Thomas Legrand ja see on järjekordne episood. Tahaks kohe ütelda Sakku Lättele aitäh. Sakku Lättele on giftid joogiautomaadid, kus sa saad soojavett, külmavett, mullivett, samamoodi kohv, mida mina siin naudin. Kohv ongi nauding, selline nimi neil on, et vaadake sakkulätte.ee, vahet pole oled sa eraisik või ettevõtja, kasu saad sa neist lõigata nii ehk naa. Aga lähme siis tänase saate juurde. Täna mul on külas, väga meeldib mul seda terminit kasutada, endine vandeadvokaat Raul Markus, keda mina isiklikult tunnen tänaseks juba päris pikka aega, sellepärast, et Raul oli Lege podcast esimene külaline kunagi ammu. Tere Raul! Tere Tom, on tore, et sa kutsusid ja taaskord on tore olla sinu podcastis ja jagada mõtteid sinu kuulajate vaatajatega, sest et nagu ma aru olen saanud, siis sinu publik on üks ärksamaid ja pädevamaid, kes siin ümber käib, et need on alati püüan olla tasemel. Tahaks arvata. Kuna kui sa mul tulid esimest korda saatesse, siis me rääkisimegi sellest, et kuidas sust üldse advokaat sai ja miks sind advokatuurist üks hetk välja heideti ja rääkisime paar vahvat lugu minevikust, eks ole, ja kõige selle taustal põgusalt puudutasime ka seda, et sind taheti pankrotti välja kuulutada sul ja kohtusse sa otsapidi jõudsid, ajalehes kirjutati ka, et mees on jube palju rahavõlgu, tänaseks on kohtu otsus käes ja ma ei tea, kusis, et 161 000 eurot on see ja mis sa võlgu nagu oled neile või kuidas suga nii juhtus üldse? Ei no, selles mõttes see pankrot kuulutati välja ja nüüd on nagu piinlik lugu jah, et noh, üks asi on see, et kui juba minna pankrotti, siis ikka hooksasti ja mingi 9 miljonit, mis siis öeldi, et ma olevat võlgu ja teinud tünga, siis see oli hoopis teine number. Nüüd on sükkane hädine 161 000 eurot kohtupoolt, esimese astme kohtupoolt tuvastatud ja tegelikkuses, kui see nii peaks jääma, siis pankrotti polegi, sest et pankrotti menetluses on vara kokku aetud ehk müüdud realiseeritud üle 200 000 ligi 268 000 eurot, nii et kui see esimese astme kohtulahend jõusse jääb, siis pankrot on lõppenud sellega ja noh, selgub, et polnudki, nii et siis on nagu piinlik lugu küll, et olen olnud pankrotis ja kõik asjata. Täiesti asjatult. Eriti arvestas seda, kui palju siin seda furoori nagu tekitas kogu see teema. Äripäevas kirjutas ka, kui ma õigesti mäletan, et 7,7 miljonit on sul võlgu, et sa oled oma partnereid petnud ja nii edasi. Nüüd neid jälgi ajades, eks ole, siin on jalgpalliklubi Levadia, Viktor Levada on sinna segatud kirju taustaga kandilised, näiteks Ats Pärnaste nimi, Krist Juhani nimi, Kossar, Siim Kossar, sellised nimed on kõik läbi käinud ja nemad on kõik rõõmsalt koos sellise mehega nagu Anto Kasak, kes on meil lugupeetud advokaat, endine sinu sõber ja äripartner, eks ole, ja kas sealt see asi nagu argnama läks või räägime korra sellest, et miks üks asi üldse juhtus, et sa niimoodi kohtu ammaste vahele jäid ja mingite pättidega ja seadusemeestega siis pidid kuradi kaigast vedama hakkama. No, tuleb tunnistada, et vastas on ikka tublid olnud, nagu on olnud, nagu inglis kõldeks, et busy small weasel on olnud see Anto, keda ma olen pidanud aasta kümned oma sõbraks ja olen teinud vigu siin ja seal ja ilmselt elu kõige suurem viga on olnud see, et ma ta liiga lähedal endale hoidsin, et tegelikult on ta minu hinnangul väga õnnetu inimene ja mul on, no, ma olen ta tema isast pean väga lugu ja noh, pigem olen pidanud seda, et olen, miks ma siis selle vea olen teinud, et teatud mõttes oli sükke nagu mul lihtsalt oli kahju ja ma püüdsin nagu olla igati abiks selle inimesele, kes on võibolla kurb, nii et see on see, aga see hakkas hoopis teistest asjadest nagu peale, aga ütleme siis niiviisi, et tegelikult selle Antol oli tegemisteks ja mingiteks, me tegime koos mingit skeem ja tal oli raha vaja ja seda raha ta küsis Andres Altpere käest, kes siis tegelikult ongi olnud see võlaosad selle asja nüüd käimas hoidnud ja ma kasutaksin meeldivat võimalust, kuna ma olen proovinud ühendust saada, siis keegi minuga rääkida ole tahtnud, siis Andres, ma tahaksin sinu käest küsida ainult ühte asja. Sa oled lehtedes ja siin nimetanud, et ma olen petnud sinu raha välja, sind alt vedanud, siis ma tahaksin teada, kui sa vastaksid enda lausalt, kus ja millal ma olen sinu käest küsinud kas või 1 sendi raha. Ma ütlen, et ma ei ole mitte kunagi, mitte iialgi su käest küsinud mingit raha. Mõtle järele, kes su käest raha küsib? Jaa, see raha vormistati laenule minu firmasse, aga kes seda küsis? See oli Anto, kes seda küsis. Advokat Anto Kasak küsis Andres Altpere käest selle raha, mis vormistati minu firmasse. See ongi pull, vaata, kui sa seda nii ütled, eks ole, mina kurat vana kelm, kuulan seda juttu ja mõtlen, et no näed, advokaat, vabandust, endine advokaat, kõlab nagu oleks tankist olnud.
et sa ise kunagi ütlesid mulle, et advokaat on hästi tasutatud tankist. Kui siukseid skeeme tehakse, eks ole, ma eeldan, et need on kõik tegelikult seaduslikud, mida iganes seal tehakse, eks ole. Aga... Ütleme, need on sega vahele, see on see hea treenmine, jokk. Jokkiskeemid, eks ole. Vot. Juriidiselt on kõik korrektne. Vot, ja see on see põhjus, ma arvan, miks väga paljud liht inimesed vihkavad igasuguseid advokaadihärrasid, sellepärast, et advokaadihärrad oskavad hästi jokkiskeeme teha. Ja lihtsalt mind paeb nagu... kukalt kratsima, kui ma vaatan seda rägastiku, kuhu sind on kistud ja samamoodi seda kaadrit, kes siis Anto ümber on, kes neid firmasid seal krabasid, eks ole, kui see pankrotti menetlus käima, eks. Et tekibki küsimus, et kas kõik juristid ongi sellised või siis lihtsalt on mõned on, kelle kohta võiks öelda ikkagi, noh, mina olen ekspätt, sinu kohta on öeldud, et pätistunud endine advokaat, eks ole, aga näite, kes on su sõbrad ja ma ütlen, kes oled sina. Ütleb mina selle olukorra kohta siin, kui vaadata, kes siis Antot ümbritsevad. Noh, kuna ma olen Antot pidanud oma sõbraks, alati noh, küll kuni rohkem oma elust on Anto olnud minu sõber. Ja kui siis öelda, et kes on sinu sõbrad, oled sa ise, kuna minu hinnangul on täna Anto pättust teinud ja tema ümber on ka need pätid, siis järjekult olen ka mina pätt, jah, sest et siis midagi üle teha, õige sõnudseb. Õige õlma ei hakka keegi, et ega me võime siin praegu naerda, eks ole, jumal tänatud, eks ole, et oled elus ja pead pole katki löödud, aga ega niimoodi Raul tõesti ei ole, et sa oled selles asjas ju täitsa puhas olnud ja sul ilma asjad liiga tehti, et nalja pärast ma siia panin, et püha Rauli kiusamine. Aga oma jagu pattu oled sa kindlasti elus teinud sellepärast, et sa oled seotud olnud siin Panama paberitega kunagi ja neid asju, mis on ajaleest nagu läbi jooksnud, on palju olnud. No pühakluses ei saa mind küll kahtlustada kuidagi. Ja, et, aga see valik, mis sa kunagi tegid, eks ole, kui sa advokatuuri läksid ja kooli lõpetasid ja tahtsid ikkagi seadusmeheks hakata, vaevalt sa tolla ajal ju mõtlesid, et sa hakkad mingi skeeme punuma või kuidas sa sinna üldse jõudsid omadega, et sa üks hetk olid hämarate tehingutega seotud ja poliitikutega seotud ja kuskil välisriigis mingi kontosid ja ettevõtted lõid. Aga lõpuks on, see on selline väga merkantilistlik huvi, et ega siis sina otsustasid ühel hetkel kuidagi teenida raha ja võibolla, kui ma su raamatut on lugenud, siis tundub, et nii oli lihtsam. Sul oli sama asja, et nii on lihtsam. Nii on ju lihtsam, eks? Ja ma olen pole kunagi, minu üks kõige suuremad vigu või puudujääk elus on see, et ma olen äärimus on nii laisk. Ja nagu öeldakse, et kui teil on mingi probleem, antke see lahenduseks laiskvorstile, et leiab kõige lihtsama viisi. Ja antud juhul, nende skeemitamine on olnud selline väga kerge raha teatud mõttes ja noh, mis ma sulle sellest räägin. No. Küll sa juba ise tead ka, aga vastus on väga lihtne. Kerge raha. Kerge raha on see, mis alati. Paneb toime. No vaata, nüüd tänaseks sa oled oma vitsad nagu sees suhtes kätte saanud, et no väga paljud tänu sellele, ütleme, ma ei tea, kuidas seda asja üldse nimetada, kuhu siin nagu kisti, eks ole, mõnes mõttes nagu justiitskius, et siin on kohtusse antud, samamoodi see, kuidas su mainet on ajalehe veergudel kahjustatud, et kui siin on trükitud näiteks, et 7,7 miljonit eurot on inimene varastanud ja tuleb välja tegelikult, et meil jutt käib 160 000, 161 000 eurot on ja noh, kas sa nüüd selle varastasid sealt või mitte, see on iga ühe enda otsustada. Aga... No, tegelikult ju ei varastanud, sest kui me läheme täpsemalt selle hetkel esimese astme kohtulahendiga tunnustatud nõuetest, siis sellest 161 000 on... 83 000 on ühe minu enda firma nõue minu vastu, nii et see oli minu enda firmas tekitatud nõue, mis ei ole selgelt oli minuga, siis üks 16 000 eurot on järjekordne minu enda firma ja 80 eurot on see minu enda firma seal. Ja siis ütleme nipet näpet jättes kõrvale, et tegelikkuses see, mis kõik algas, ehk siis Andres Altpere ja Koo, on hetkel selles paketis seal, mis on 52 000 euri, mis annabki kokku, kuna varem on kätte saadud 54 000, see on kokku 106 000 eurot, mis siis see nõue omandati Mart Missiku käest, 90 000, mida ma olen alati tunnistanud, pole kunagi vajeld, olen alati pakkunud erinevates vormides seda ära maksta. Noh, aega möödas intressid ja mingid viivised otsa, see ongi see summa, et see, millest kõik käima läks. Täna on ka kohus seda kõike tunnistanud, nii et tegelikult vargusest, kui sellisest pole üldse juttu, see, mida nad räägivad. Ma tulen veel kord tagasi. Andres, ma veel kord küsin su käest. Kas see Anto, kes sinu käest raha küsis, mis siin on, ja on seotud, kuidas ma meeldin öelda, jäsakad kehaehitusega, lühikeste soengutega, korduvalt kohtupoolt karistud isikutega, kas tema nõuanded, mida ta sulle annab, mille järgi sa tegutsed, on omakasu püüdmatud, sõltumatud ja täiesti õigest asjast kantud. See on see lugu. Ja täna mingist vargusest pole üldse juttu, kas ka üldse oleks olnud. Nii et see on nii. Eks see tundubki mulle, kui ma vaatsin, et selline
suure kaliibriga mees nagu Viktor Levada on selle asjasse seotud veel ja läbi ühe sinu ettevõtte, mis tegelikult siis, kui ma õigesti aru sain, sul oli üks ettevõtte, mis kunagi andis mingi Levada ettevõttele või jalgpalliklubile laenu. Ja. Nüüd kaperdati see ettevõtte sul põhimõtteliselt ära läbi nii-öelda oksjoni keskkonna kaudu, eks ole, kui oli see pankrotti menetlus. Ja siis see sama seltskond mõtles, et nüüd ta läheb sealt ka välja pressima, sest Viktor Levada on väga konkreetselt ütelnud. 90-ndatel tema kurjategijatega läbirääkimise ei pidanud ja ei tee seda ka nüüd. Et tema on niimoodi selle kaadri kohta ütelnud, sina väga selge sõnaliselt ütlesid, kiilakad ja jässakad nad on, eks ole. Et mulle paistabki, et on mehed võibolla leidsid, et vau, siin on üks koht, kus saaks raha teenida lihtsalt, et hakkame õngitsema. Ja siis kasutatakse nii-öelda legaalseid meetodeid ikkagi täna. Palju üldse pätti peab kartma täna? Ja kas advokaat üldse on kunagi kartnud tegelikult kurikaela? No selles mõttes, et mina advokaadin ei ole kurikaela kunagi kartma pidanud ja noh, pole ka põhjust olnud iialgi, sest et tavaliselt noh, mingil hetkel, kui ma ka kriminaalasja ajasin, ma olin ju kaitsesin neid ja advokaat on see nii-öelda see viimane kaitseliin, kes siis nende vahel on, et üldjuhul peab ikkagi advokaat midagi väga sellist tegema ja noh, ütleme, võib-olla nüüd ma pean kartma, kes teab, sest et ma pole enam selle advokaatide vennaskonna liige, aga üldiselt on ikkagi see lugu, et kui mõni pätt üritab nii-öelda mingi tünga teha või kuidagi olla nagu advokaatide seltskonna vastu, siis üldiselt kui sa siis järgmine kord on vaja, siis äkki leiud, et sul polegi advokaati, nii et ega see sama, ütleme selles mõttes kolleegide tunne on päris tugev, kuigi advokaatid võib-olla on valmis klientide nimel ka üksteisel kui kõris läbi närima, aga see on kogu maailmas, nii see ongi see sama raha, mille, mis sa teenid, eks ju, ja nii et ma ei oska jällegest öelda, et kas siis peaks kartma, aga see on nüüd küll see koht, et õige õlma ei hakka keegi ja polegi aru saanud, mida see seltskond siin on ja noh, tegelikkuses on mul väga keeruline öelda, sest et noh, öelgu mis tahes, enne kui see pankrotiks läks, siis ma veel küll läbi veel ka kolmandate nii-öelda inimestega, nagu ma sain Ats Pärnastega kokkuleppe, et ma pean ära maksma 210 000 eurot ja kogu see asi lõpeb, Ats Pärnastega leppisin kokku ja Anto Kasak pani isegi notari aja neljapäevaks. No ja siis teisipäeva õhtul ta teatas mulle, et ma olen valesti aru saanud, et seda tehingut ei toimu, et ma pean 250 000 maksma. See oli see murdepunkt, kus ma ütlesin, et nüüd küll aitab kutid. Et kui ma tunnistan, et ma peaksin no, võibolla maksma siia sinna 170 180 000, ma olen valmis selle jama ära hoidmiseks maksma teile kokku 210 juurde, ehk te olete 254 olete saanud, ehk 264 000. Oli ma valmis maksma inimestele, et kogu seda jama vältida, ütleme siis 165, noh, sõltuvalt 170 000 eurast. Ja see ei sobinud. Et noh, tegelikult mulle selles mõttes on, ei tohiks olla ka pretensioone atsida kellegi teisel. Mina ei ole, pakkusin välja ja kokkuleppe nagu sõlmiti. Ja seda kokkulepet murti. Aga huvitav, et noh, reaalselt see 200 plus 1000 eurot oleks neljapäeval notar olnud, siis oleks see notari deposiit kontol olnud. Absoluutselt. 210 000. Oli, see oligi kokkuleppe, et 210 notari deposiiti, minu firmad kõik tagasi, kogu jama lõpeb ära, me lahendame ühe korraga ära, no, 210 plus 54, mis nad juba olid saanud, 264 000 eurot oli siis see tehing, mida ma pakkusin neile. No, seda vastu ei võetud? Seda vastu ei võetud, teda võeti. Ats Pärnastega on saavutud kokkuleppe, et see oli vastu võetud. Anto Kasak ise pani notari aja. Ja selleks on ka e-mailit, ta kirjutas, oli see ka e-mailis, et saavutasid kokkuleppe. Ja siis ta ühel hetkel teatas, et see ikka ei sobi. Nii et ma ei oska öelda, aga tõenäoliselt ongi leiti, et kui ta ikkagi oli nõus nii palju, et äkki saab veel. Jah. Vaata, sa ütlesid ka, et ta oli sul hea sõber 20 aastat, eks 20 ole? Plus aastat. 20 plus aastat oli tal hea sõber. Et palju sul nagu pärast sellist showd üldse neid sõpru alles jäänud on, sellepärast, et ma kujutan ette, et sellist nimede mustamist teine teise peale näpuga näitamist on nagu selle aasta vältel palju olnud. Et on sul nagu sõpru täna jäänud või oled sa kannatanud nagu igatepidi? Oled sa siis see kannataja? Sõbrad, keda, noh, ütleme, noh, mina liigitan ikkagi inimesed, on sõbrad, väga head tuttavad, head tuttavad ja vaenlased. Ütleme siis, sõbrad on kõik jäänud, noh, Anto välja arvatud, siis väga head tuttavad on suuremalt jaolt kõik jäänud, noh, tuttavad juba on nagu on, nii et tegelikkuses ei mingisugust, et ma oleks kuskil üksi nurmel peaksin nutma ja sellest nagu puudust tundma, siis seda küll ei tule ja mis on nagu eriti südant soojendav olnud tegelikult on see, et kui see jama lehtedes ilmus, siis see oli tõeliselt hea lugu, tegi tõesti südamalt soojaks, kus muga võtsid ühendust inimesed, kellega on ajaloos puutud kokku, tehtud mingid asju
ja noh, mitte otseselt tülli ei läinud, aga oli juhtsud asjad, kus nagu nükkene mõlemed pidesid juba kibemaitse suhu ja pigem oli nagu noh, tundus, et nad solvusid mingite asjadele, kus oli nagu selle värki. Ja just ka need inimesed, just esimest hulgas, et kuule, see on nüüdki jama, et kuidagi saame, toetame, oleme. Vaat see tegi tõesti südamelt soojaks, et tundus, aga vaat see ongi see, et sa võid ju kaada asja ja sa lahendad nii hästi valvasti, kui sa saad, mingil hetkel vabandad. Siis see andis nagu tõestus, et tegelikult see töötab, et need inimesed nagu tulid sinna ja siiralt tulid, et keda ma, kellest ma poleks oodanud võibolla ja need, kellest ma oleks oodanud esimesena näpuga näitamist, nendelt ei tulnud. Ja inimesed, kellel tegelikkuses ei ole, ma ei ole midagi alba teinud, mõnda inimest ma olen lausa aidanudki ja kellel poleks üldse põhjust. On nii palju näpuga näidanud, noh kuulen, kuidas on ja keegi näitab, et noh näed on nii või siis. Aga mõned need sõbrad on mulle rääkinud, ütled, et jah, et aga mis ta sulle on teinud? Ei midagi. No mida sa seletad siis? Mm-hmm. Aga just sellised, et see on olnud üllatus, et inimesed, kellel ei oleks mingit põhjust, kus me oleme asja ajanud, ei ole isegi sellist nagu kibedat maitset millestki. Kõik on olnud nagu hea. Need on üllatuseks olnud esimesed näpuga näitajad. Mm. See on päris naljaks. See on huvitav, et siin ikkagi on ajalehes ka öeldud, et sa oled tippadvokaat, sest su kliendid on olnudki tippärikad, tipppoliitikud, tippkriminaalid ja siis samas kõige selle taustal ma kujutan ette, advokaatidel on meeletu ego, nad on edevad inimesed, nad armastavad raha loopida ka, siis sa ju kunagi sõitsid, tegelesid sellise asjaga nagu ralli, eks sa olid kaardilugeja, meeletud raha nõuab selline asja samamoodi, et sa oled neid kroone, võibolla isegi rublasid ja eurasid üks jagu elus saanud ära kulutada, kuidas see täna sul on, kuidas sa sellesse suhtud, vaata, täna sa oled 50 pluss, Ja sa on öelda, pead oma elu ikkagi otsast alustama. Sa ei saa enam Stockmanni toidupoes käia, vaid sa pead Lidlis käima ja kuskil külapoes. Üks on see, et Stockmannis pole mulle väga meeldinud käia ja väga ei käinud ennegi ja Lidlis pole ka kordagi veel elus käinud. No näed. Pead Selveriga piirduma. Selveriga. Et aga ikkagi ma kujutan ette, et seda elu on nagu elatud, uhket elu on elatud. Täna, kui sa enda elu vaatad, eks sa oled pankrotis, sul põhimõtteliselt ei ole seal täna mitte midagi. Ei tohigi olla. Ei tohigi olla midagi, eks ole. Kas see kõik on olnud seda väärt? Ma ei ole nii visi mõelnudki, aga selles mõttes võibolla, noh, ma olen sinu podcastis, me oleme enne ka vestelnud, et on see, et kõik see energiate liikumine, tšakrad ja kõik sa oled suhtkult irooniline selles küsimus olnud, et noh, ma päris nii irooniline ka ei oleks, aga võibolla siin siiski on midagi, sest et ma olen paljud sõbrad, kes tahad oled kinnitada, et ma olen mitmeid kordi ja nende võibolla 20-30 aasta jooksul öelnud, et lõppude lõpuks, noh, mingil hetkel, et tuleb, mis tuleb elus, kui ma peaksid ikkagi pankrotis lõpetama. Siis seda elu, mis mul on olnud, ei ole mult nagu ei saa enam keegi ära võtta. Keegi ei saa seda mult enam ära võtta, mis on olnud. Ja ütleme, ma ei tea, oska üldistusi teha, aga ma arvan, et seda on olnud kordades rohkem ja mõnusamalt, kui keskmisel eestlasel kunagi saama on. Ja selle tõttu on olnud kõike. Seiklusi, värki, ilusaid naisi... Ja noh, just tulin Riiast. Üleeile juhtus sõike lugu, eile lõppes see ja tegelikult tekis sõike lõbus lugu, et juhu siis ikka oskus, et sarm pole kuskil rostelenud, et üks, teeme nüüd reklaami jälle, Riias on üks tore selline pagarikoda kohvik on Mikla, mis on sõike väga lahe ja mulle valvalt seda käia ja sõbraga hakkasin minema ja õues juba soe oli, 23 graadi nagu suvi oli ja kõik lauad on kinni, ühes lauas istub imekena naisterahvas, oska öelda, 20 pluss seal kuskile või 20-30 vahel. Ja astub liigi, et kas tohib teie lauda istuda, et ma pole ruumi. Ja muidugi ajame seal juttu, räägime mulle, et dokumentid olid see ja ma tõesti olin ka võlutud sellest. Ja ajas meie juttu ja tunnustasin need dokumentid maha. Aha. Ja ma olin enne numbrid vahetanud. Siis meie autos võtsin, et tegelikult väga ole. Ja siis ta mulle helistas, et nad jäid need dokumentid maha. Ja siis leppisime kokku nüüd eilseks, ehk järgmiseks päevaks ta toob need ära. Siis tuus ma lääris, et kas sa tegid seda meelega? Mõtlesin, et tegelikult ei teinud ja naljakas on see, et ma sõbrale siis rääkisin, et tegelikult ülikoolis me kasutasime seda. Läksid ühiselamusse, koputsid ustele, said ukse sisse juttu, vaatsid, oi, ilusad tõrukud. Siis jätsid kas oma mingi mütsi või vihmavarju või ja. Midagi sokutasid sinna, siis oli põhjus tagasi tulla. Minna, ja seekord mõtlesin, tõesti, see ei olnud nagu... Mõeldud nii, aga kukkus välja ja lahe oli. Kurat, kui sa seda juttu räägid, see kõlab mulle. Ma esiteks mõtlesin, kas see oli nüüd luure teenistus või siis
libu. ei oska öelda, et kumbki oleks olnud. Aa, no siis on hea, kui on. Vaat siis on aus, kui leiad tõesti, kui on 20 pluss, eks ole, endal on, elu on elatud, vanusta natuke turjal ja isegi numurised kätte. Old habits die hard. Ja old habits die hard, jah. Aga vaata, sa ütlesid ka, et kas sa oled päriselt kunagi ütlenud umbes, et isegi kui tuleks pankrot? Jaa, korduvalt olen seda öelnud. Aga siis see loogiline, et see juhtub sulle. Ju, ma loitsisingi, et ära ole nii irooniline igasuguste energiate liigutamises. Ei, ma ei ole absoluutselt irooniline selles suhtes. See kõik on päris, ma räägin, sõnadel on väga suur vägi. Sain kätte siis ühes, aga ma olen seda mitmed kordi öelnud. Ja, aga mul ongi see lugu, et noh, ma alati mõtlen, nagu, mis on siis nüüd kõige hullem. Ja mind ähvardad selle pankrotiga. Ma ütlen, aga mis siis on nüüd kõige hullem? Ja on, no, see on see sama, mulle väga meeldib sealt suve filmist see imeliku seisund, kuidas siis Arno tuleb, et ma räägin õpetajale ära, et sa maha kirjutad. Aga mis siis? Siin aetakse koolist ära. Kui aetakse, siis aetakse. Võtan oma kandle tiugu ja lähen jälle. Eks? Mul on sama asja, et no, tähed pankrotti. No lähen, siis lähen. No, mis saab kõige hullem juhtuda? Aga su ellu suhtumine on alati selline olnud, et siin nagu väga ei kõiguta see, mis keegi siis sust arvab või mis maine sul inimeste silmis on. Mul on väga vähesed inimesed, kelle arvamus mulle korda läheb. Ja nende arvamus, nagu ma kogu arvasin, et ei muutu ja ta ei ole muutunud. Ja kõik teised, I don't give a fuck. Et lihtsalt, nii on. No, see on tegelikult väga õige sellest, et miks peaks sul korda minema suvaliste inimeste arvamus? Absoluutselt. Ja see on ainult ise enda nagu see on, et kui elus midagi juhtub, eks ju, me ei saa muuta seda, mis siis on juhtunud. On, ainuke, mis me saame muuta, on oma suhtumist sellesse, mis sinuga toimub. Kas sa võtad, hakkad ahastades nutma selle juures, hakkad kurtma ja kaeblema. Ja kui ma teaks, et see tegelikult ka aitab, uskuge mind, ma oleks esimese järgu kaebleja. Kuna ma tean, et see ei aita, siis see on nagu see, mis on see mehed ei nuta, see film, vaata, seal on ka see, et hakkad rääkida, et lõpetage ära, see on kõik asjatu energiakulu. Asjatu energiakulu, ma parem 55-aastaselt ei ole seda energiat see, mis oli 20-aselt, et nagu sa tulles tagasi küsimuse juurde, eks ta natukene võib-olla hirmutav on, et ma pean nii-öelda 55-aselt uuesti otsast alustama, võib-olla mingit uute asjadega, kas need on või ei ole, ma veel ei tea. Ütleme, kergelt on siukene ootusärevus on sees, aga et ma paanikasse satuks, vaid pigem on siis see, et nagu see ingi või see sama, mis olla mul keskulaegne silmarõõm on üks naistarevas, kes elas pikki aastaid Hiinas, siis ta ütleb ka, et see sama on see kriis või võimalus on suht koht üks sama aeroglyf. Et siin on sama asi, et ma võtaksin pigem sinna suunda, et ma võtan seda uue võimalusene ja ma ei välista, et ma omale nii Andresele kui Antole ja võibolla ka Atsile kõige teistele ütlen sügava kummarduse saate lait täh selle eest, sest ütleme elu võibolla oligi liiga mugav, et see kõik oli nii hästi ja oli nüüd mugavust soonis, nüüd ma olen sealt välja pekstud, uued mõtted, uued ideed, olen hakkanud rohkesti trennis käima, sest stress ju aegalt iilib ligi. Tõmbasin iluti 5 korda lõuga, enne seda ma ei mäleta, millal oli see viimane kord, kus ma ühegi korra lõuga tõmbasin, et ma olen võibolla viimase 15 aasta parimas füüsilises vormis üldse. Aga võt, enamus mehi võibolla ajaks juhka asi jooma hoopis ja ma tean, väga paljud advokaadid näiteks joovadki oma muresid ära, trenni ei viitsi keegi teha. Et... No võt, advokaatides ongi, no ma ei oska ka enam üldistest, isegi kui mida olles mõni aasta tagasi välja visata, siis ma taandumine sellest advokatuuri seltskonnast või advokaatidest hakkas varem aset, no ma enam ei huvitunud, ma ei olnud selle tegemistega kursis, nüüd ma rõhutan veel kord, et ma saan tugineda seal 90. Lõpu ja 2000. Algusaegadesse, aga siis oli küll, et ega see advokaid on üsna stressirohke ja oli seal ikkagi kes jõi ja kes seal tarbis mingid muid ained, sest kuskilt kes ja kuidas, eks? Ega see pole kerge. Vaat see ongi pull, et sa mainid ka seda, et tarbis aineid, eks ole, samas sa käid kohtus, sul on lips ees ülikond seljast, et tähtsalt nägu nagu sa oleksid tava inimestest, sest pööblist nii-öelda parem, eks ole, ja siis samas rikud seadust. Tarbid näiteks kokaiini, mida väga paljud kindlasti teevad, vahet pole kas, et pankur, lihtsalt ärimees või siis advokaat. Noh, tehakse palju ja ka rikutaksegi seadusi, eks ju, et lõppude lõpuks, et on mul on, nii ma pean ikka lõpuks ära tegema, on ammu mõttes olnud see, et teeks ühe tee särgi, mida on ammu mõel lasta. Nii. Mul on lihtsalt see häda olnud, et mul on saanud asju nii palju, et mul on see, et kui mul on juba nüüd viimased 3-4 aastat on selle printsiivi võtnud, et kui ma enda majapidamisse midagi uut soetan, siis miski peab sealt minema, et saada vähemalt hoida ühes asjas, sest kogu aeg muidu kuhjad, sest et ükskord ja nüüd, kui, et see ükskord, kui oli siis, kui ma tegin remonti oma korteris, siis ma kaks asju pakksin kokku. Siis ma leidsin sealt 2 Armani bluusi ja ühed nagu joobi teksased.
Need oli, siis tuli väga selgelt meelde, ma olin ostanud mingi 96. aastal. Aastanumber oli siis 2017, kui millest ma olen räägin. Mm-hmm. 96. aastal olin ostanud. Mis oli selle point? Need olid kilepakendis. Nad polt kordagi välja võetud. Need sinnasildid olid küljes. Et see juba näitab, et asju on nii palju. Sa ei tunne enam puudus, sa ei kujuta ette. Ja siis ma tegin otsuse. Et nüüd hakkame, ma tegin tohutu reha. Mul alati oli kahju. Oli sellest, et no, lihtsalt kas ära visata korralike riideda. Ma teadsin, et kunagi, et see on see õppin. See nõukogudeaegsest tulnud inimeste asi on ikkagi see, et polud asju, sa hindasid asju, sest need ei olnud saada. Mingid asju parandati, tehti igati pidi. Mänguautosid me parandasime. Ja riiete ka, ja vanaema õpetas ka, vaata, see on see harjumus. Ja ei taha ära visata. Ja samas anda sinna üldise see korralikud margi riided, Hugo Bossid asjad sinna taaskasutuskeskusse, nad võtavad seda kõik endale. Ja ühel hetkel hea tuttav Maarjo Kirsipuu, kes on ise tema toimetab selle SOS lasteküla, tuli jutuks, et tema viib sinna. Võt see oli see, et seal on ka juba 19, 18, 19 aastat noored kutid, kellel pole elus hästi läinud. Ja ma kõik need asjad, mis andsin tema, ta viis sinna. Noored inimesed saavad nagu õnnelikuks, neile läheb seal. Ja siis ma tegin tohutu reha, väga paljust loobusin selle tõttu. Ja, aga teesärk, mis ma tahaksin teha, on see, et rules are obedience for fools and guidelines for smart people. Mm. Et reeglid on lollidele järgimiseks ja nagu juhtnöörid tarkadele inimestele. See kõlab nagu poliitik paneks sellise kirja endale WC-sse või kuskil, et iga hommik endale meelde tuleb. Äkki tal ongi? Ma arvaks. Sest, ma ei olegi poliitiku vetsus käinud, ei tea. Ei ole või? Sest ma reaalselt mõtlesin, et kunagi ka jälle tõmbad Raul Markuse nime trükid sisse, siis näidatakse reformierakonnaga, oled seotud olnud, eks ole seal istunud nendega ühes lauas seal, pidulauas ja järgult oled päris mõjukaid ja tugevaid inimesi ikkagi oma elus tunnud. Täna olen tunnud, sest, oled tunnud. Jah, sest et ütleme see minu tutvusringkond seal poliitringkonnas, noh, nii Keskerakonnas, ka sotsides, kui ka reformierakonnas on tänaseks juba ikkagi tagasi tõmbunud aktiivsest poliitikast erinevatel põhjustele läinud uutele, et noh, mul minu nagu tänaseks on see nii-öelda side peaga olematu. Aga võtta on, kui meil siuke maskide langetamise episood on siin, et kuidas, kas sa võid täna tegelikult julgelt öelda või ma ei tea palju seal sõpru alles on või noh, mõnikord öeldakse, et surnutest halva ei räägita, mitte et keegi neist surnud oleks, aga kas poliitikutel on selline suhtumine tegelikult, et need seadused on eelkõige just nende lollikestele ja nõrkadele järgimiseks, et üritatakse ikkagi niferdada neist mööda ise ja pigem ei järgita mingid asju, olgu need kas või siis ma ei tea COVID-i aegsed piirangud, et sa pead maski kandma või pidu ei tohi pidada. No, ma ei saa jälle üldistada, aga mis ma räägin oma tuttavatest, kes olid poliitikas, siis nemad on ikkagi nii palju, olid sellised inimesed, kelle see ei olnud. Eks? Et kui, no, kui mõni kuskil midagi libastus, siis see polnud mitte see lihtsalt kogemata juhtus, võib-olla mingi tähelepanematus midagi jäi kahe silma vahel. No, tegelikult nende töö on nagu raske, sest võtta see kätte tänane see korruptsiooniseadus, kui me näeme siis, keda ma ka tunnen väga hästi, Kaar Lember, et no, nüüd teda menetleti ligi 10 aastat, lõpuks ühe juukse lõikuse pärast 9 asja ja toimingu piirang, see on nagu, see on see, mida meil õpetati õigusteoorias, et noh, mis on ideaalmaailm ja päris maailm, et noh, õigusteoorias ongi, et õigus peaks olema ka väga selgelt aru saada igal inimesele, sest kui sa väga hästi ei saa aru, kas sa rikud või rikku ja kui mida rohkem antakse sellisele ametnikkonnale või siis ka prokurile või uurile tõlgendada seda ja siis võtta see on, siis on väga raske, kui see nii-öelda see mis on hea, mis on õige, mis on vale, pidevalt hüpleb siia sinna, eks ju, noh, nagu nii nõukogude aeg anekdoot oli, et kuidas võeti, kutsuti letti partei juurde seal öeldi, et meil on siin tulevad kaebused, et siin irdute partei peajoonestud. Täiesti vale. Kuidas nii? Ma kõigun koos selle peajoonega. Aha, see on nagu samamoodi, et selles mõttes on see väga, et nendel inimestel küll ette ei tulnud, et aga see on raske ja aga noh, minul, kui ma nüüd tohin midagi öelda, siis on arvamust, et siin on mingisugune kogu Euroopaski öeldakse, et vehitakse selle Euroopa lipuga, Euroopa nõuetega, aga see kas või vihakõne seadus, no, ma olen juurat õppinud ja ma olen nüüd ka teinud vähe serand ja ma üldjuhul ei viitsi eelnõusid lugeda, sest et no, mis ma raiskan aega, kui saab seaduseks, küll ma siis loen. Aga kes ütleb, mis on see vihakõne, sest et saadakse vihakõnes väga erinevalt aru, eks ju, ja no, tämelikult juba vist aasta oli 2017, kus Niall Ferguson on tuntud teadlane ja ühiskonnategelane on öelnud, ma püüan tõlkida ingliskeelset asja umbes, et kui tsensuuri mõõdupuuks saab see küsimus, kas kellegi tunded võivad saada riivatud, siis on meie kui vaba ühiskonnaga lõpp. Aga meil ongi lõpp juba. Ja ma olengi nõus, et on lõpp. Sellepärast, et olgem ausad, see on ammu nagu see
piir on ammu nii-öelda ületatud, sest meil ongi need lumeelbekesed, kes iga asja peal umbes solvuvad, sa ei tohi suud lahti teha, sa ei tohi midagi ütelda. Ja selles ole on minu põlgund süüdi. Miks? Miks niimoodi? On haledat läbi kukutud oma laste suunamises kasvamises, kasvatamises. Aga mis seda põhjustas? Teil jooksis elu kätte nii-öelda 90, saime vabaks. Ma ei tea, minu, kui ma tohin nagu enda isikliku teooriat, lihtsalt, see on puhas subjektiivselt minu isiklik arvamus, on lihtsalt see, et kui meie oleme, meie lapsed võil möödas üksest nagu keeldudes, käskutes, võibolla kitsastas oludes, enamuses, noh, mõned olid näiteks ka siis nõude nomenklatuuri osa nende elu ikkagi, kui ma ikka kohtasid mõningaid, kui siis, kes siis ikka rääkis, et noh, nemad elasid hoopis teises paralleeluniversumis, mis oli nomenklatuuri laste elu ja mis oli igapäeva, see oli noh, ööpäeva vahe. Mm. Aga elamus, kus see oli, vaata, kus see igasuguses kitsekustes ja võibolla, mitte kitsikus, aga kesket läbi, aga igast keelde ja käsk oli palju ja piiranguid, siis tekis see tunne, et kõik on ju vaba ja siis hakati propageerima seda nii-öelda vaba kasvatust, aga aeti segi vaba kasvatus ja kasvatamatus, eks ju, ja lastet kuidagi need ei suunatud või sihipäraselt ei tehtud ja nende no, ei, võibolla ei suunatud neid nagu mõtlema ja tegema järeldusi oma otsuste ja tegevuste tagajärgedest või siis ka ja see, mida ma ei pea õigeks, et propageeritakse täiesti, noh, kogu aeg on ju see, et laps on see, et need on uued teooriad, võibolla ma eksin, aga noh, on see, et noh, ärme pane hindeid, ärme jalgpalli mängus peas koori, eks ju, et noh, et jumala eest, et laps ei saaks negatiivset emotsiooni, et kõik on nagu tore ja äge, et kõik on nii chill, kõik on nii lahe. Ja vaata siis, kui ta kasvab suureks ja kui ta on olnud kogu aeg seal ja siis ta hakkab tulema elu, annab talle kätte, ta saab tagasi lööke, ta saab tagasi, et ta polegi nii andekas, ilus ja tubli, nagu ta on, noh, mina pilt on, tekib see kognitiivne dissonants, pagan jälle, see on see otse ingliske tõlge, see on eesti keel on tunnetuslik ebakõla, noh, tekibki see vastuolu, siis tahaks midagi teha kogu selle vastu. Nii et kuna inimesed pole saanud õigetest doseeritud negatiivsed tagasilööke juba maast madalast, siis kui ta hakkab neid saama elus, kui ta on juba seal, siis tundubki kõik ebaõiglane, siis tulebki teha. Nii et ma arvan, et meie põlgkond oma laste kasvatamise on selles osas on läbi kukkunud. Mm-hmm. Et sealt see tuleb. Et noh, nii-öelda, ega siis laps ei sünni tahviks raudmeheks või lumehelbekeseks. Ta kuidagi ühiskond või, kas, või siis kujuneb niivis ise või kuidagi teisiti, et see on puhtalt minu subjektine. Üldiselt võibolla vale arvamus, noh, toon näite, mis ma olen teinud. Minu kui poeg, kui oli lasteaias, siis tuldi rääkima, et ta ikkagi võtab kättes, lööda pildikudes nagu lööb kedagi. On. See tundus mulle kummal, sest ma olin kogu aeg õpetanud, kasvatanud teda kodus, et kedagi ise lüüa ei tohi. Aga kui sulle tullakse kallale, siis toeta kand maha ja anna nii, kus jõuad. Hakkasin täpsustama. Siis selgus, et kõik need tema löömised olid ikkagi nii-öelda selle lasteaia või tänaval koolikiusu nagu tulemus. On. Mm. Ja tulemus oli see, et ta andis paar korda vastu ja ta jäeti rahule. Ja see kordus ka koolis mitmelt. Hakkaske tekkisid klassis ikka, kes siis on ja mina ütlesin ka, anna lõuga, nii, kus jõuad. No, ja siis seisin tema selja taga, ütles, et kui te tahate kedagi süüdistada, siis süüdistage mind, võtke mind vastutusele, sest minu poeg on teinud täpselt nii, nagu õpetasin. Ja see ongi see koht tegelikult. Aga, ja lõpetan ära, tulemus oli see, et minu poeg jäeti rahule ja sellele tüübil loeti sõnu peale, loeti nii kuni keel läks paiste ja ta jätkas neid praktikaid, sest seda sai, tal võibolla oli tähelepanu vaja ja ta sai seda, ma ei tea. Aga võt, ja see ongi see, et kui mina sarnast asja ütlesin, et ma olen kahe käega selle poolt, et tead, et noh, oletame kas või algkoolis, eks ole, kui keegi see narrib, et sa võiksid füüsiliselt selle asja lahendada, kui sind tuleks lööma, kiusama. Inimesed läksid taga jalgadele umbes, et mis kuradi macho paskama umbes neile räägin. Absoluutselt. Aga no, nii peaks ka olema, eks ole? Ei, jah, aga seda arvan meie, aga me oleme ühiskonnas vähemus. Ja jumal tänatud, et noh, minu poeg on nüüd suureks kasvanud, aga ma kogu aega ütlesin, et kui võibolla 20 aasta pärast minu kasvatuspõhimõtete järgi mul võetakse vanemlikud õigused ära, mm-hmm. et need on nii ebaõiged. Kui palju üldse peaks riigil olema õigus tegelikult dikteerida, kuidas keegi elab? Vaata, see on ka pulli asja, et tead, kaks inimest võivad teinendist armastada, aga siis me peame riiklikult minema küsima, kas me võiksime abielluda nii-öelda seaduse silmiseks. Mina olen loomult liberaal, kui ütleme, et minu meelest peaks riik sekkuma inimeste eludesse nii vähe kui võimalik. Ja täpselt nii palju kui vajalik. Aga noh, ideaalses maailmas, sest et noh, kui me räägime, siis need, kes on poliitikus, noh, see asi on võim. Selle asja nimi on võim ja selle toidu, selle roa nimi on võim. Noh, nii-öelda, et oleks kujundlikult, meil on veisi sise filee. Mm-hmm. Nüüd sa pannakse talrikule ja nüüd on maitse asi. See toit on veisi sise filee ehk võim. Mm-hmm. Ja nüüd tuleb sinna juurde kaste. Kas see on punase veini kaste, kas see on pipra kaste, kas see on õli kaste, aga see on seal kaste. Ja samuti on nii, et me räägime võimust. Ja siis, kas see korraldus on demokraatia, aristokraatia, oligarhia, despootia, türannia, see on see kaste.
aga olemuslikult on see kõik võimu küsimus, eks ju. Ja läbi selle tuleb, et tegelikult, ja neil on see veres, tahetakse kontrollida ja määrata. Ja tegelikult minu teoori on see, et kõige lihtsam on inimesi valitseda läbi hirmu. Ja siis, et see on see hirm, läbi mille valitsetakse. Ja ei ole tähtis, kuidas see hirm saavutatakse. Kas see saavutatakse füüsilise hävitamise hirmuga, nagu Stalin ajal, kas siin saavutatakse vaimuhaiglasse paigutamise hirmuga, nagu Brežnevi ajal, või see saavutatakse tänapäeval töökaotamise, pangale võlgu jäämise, selle hirmuga. Mm-hmm. Aga see on ju hirm, sest hirmud inimene ei ole vaba, ta ei hakka vastu. Noh, siin on olnud juhused, kus mõni ametnik on suut pruukinud juba aastaid tagasi ja on leidnud ennast tänavalt, ehk ta on saanud jäänud tööst ilma, öeldakse, ei, see polnud. Aga kas see oli nii või olnud, pole tähtis. Sõnum on saadetud. Järgmine kord inimene mõtleb korduvalt järele, kas ta ikkagi ütleb midagi. Ja noh, nüüd see, ja sellest, et korona asjad tulid ju niivisi hooksasti, rikuti, nagu täna nüüd kohtuotsust ütlevad, tegelikult rikuti seadusi, tehti vastaspidi, aga me teeme inimesed, topiti kodudesse kinni, piirati nende õigusi. Sellel hetkel hakkas mul õudne. Sest kui terve mõistus kadus niivisi ära, ja, aga see oli meile... Me ei taha tunnistada, aga meile mängiti lahti see, et kuidas siis saksa rahvas seal Hitlerile läks, seda kõike tegi. Ja. Aga nii tegigi. Täpselt nii tegigi, nagu meie siin. Täpselt nii tegigi. Mina ei olnud vaktsineeritud, ma sain külge sildi, ma ei tea, antivakser, lamemaalane, vooliumütsikese, aga kui istuda maha ja mõelda, ma ei ole vaktsineeritud, jah, aga kui ma tahtsin minna sinna kiviõli tuhamäele, miinus 15 graadiga värskes õhus sõita mäest alla ja kehtiva korra järgi mulle ei müüda piletit, viirused ei ole seal, värskes õhus, no vabandage. Jah, aga see on ju absurd. Jah, ja täna, aga täna ei taha keegi rääkida, mis mulle teeb veelgi kurvaks. On Ameerikas, on Inglismaal, vaata tugevates, noh, nii-öelda asjades. Ameerikas ma olen YouTubeist vaadanud, just on kongressis uurimiskomiteed. Ja see on tehtud uurimiskomiteed ja see komission esimene ütleb, et me ei ole siin otsimas süüdlasi. Mm-hmm. Me tahame välja selgitada, mis juhtus, mis läks valesti, et tulevikus neid vigu vältida. Aga me üritame lükata vaiba alla, ah, mis sest enam, see on nii ammune, sest kõik, noh, Tanel Kiik ja kõik siis Jüri Ratas, et jah, no, maskid ette sinna, tänna paneme kinni, vaktsineerime, kõik on käis. Nüüd on võibolla piinlik, nüüd lükkaks nagu ruttu eemale, et ei tahaks enam mäletada, et ärme, mis me sest vanast asjast enam on. Aga see ongi see, et neilt inimestelt on nagu vastutus ära võetud, vaata, et no, nemad tol hetkel ütlevad, me, ma ei tea, käitusime vastavalt juhistele, mis meil Euroopast tuli või läänest, eks ole. Aga ütle seda ka, me ise kehtestasime need juhised. aga mis nagu üldse teha, kuidas saab elada hirmu vahvalt? Vaata, ma olen seda enne ka küsinud inimeste käest. Eelmine kord küsisin, nüüd tuleb kohe saade välja, jutumärkides lamemaalase käest, eks ole, Hando Tõnuma käis külas, kes Telegrammi veab. Nüüd ma küsin sinu käest, et kuidas elada siis hirmu vabalt või kas sa elad niimoodi hirmu vabalt, sest paistab küll, kurat, sa oled 55 ja suht jolo, tuleb, mis tuleb, eks ole, ja sa mulle nagu paistab, et sa ei karda väga üldse, mis elust tuleb. Ja... Minul isiklik, ma ei tea, ei oska teisi õpeta, aga mul isiklikult on kokku selle, et see on see väga lihtne printsiip. Sul ei ole võimalik ära eksida, kui sul on üks kõik, kus oled. Sa ei saa eksida, kui sul on täiesti üks kõik, kus oled. Ja samamoodi on minul, et oma elus olema selles mõttes, nagu ma eelmest poolt sinuga suhtes rääksime, et minu elu on olnud sükkene kuidagi elu jõega kaasa minemine. Ma ei ole väga, noh, ja sinu üks teine stuudiakülane siin Toomas Valsberg on ühes ma laulusi laulnud, et pettuda ju saab ainult ise enda ootustes. Mul on väga vähe ja harva olnud elus igast ootusi. Ja kuna mul ei ole, siis ma pole saanud neid ka pettuda. Ja ma olen võtnud selle, mis on mul annud selle tänuga vastu. Ja selle tõttu ongi see, et ja noh, täna mul eriti vaba olla. Sest ma võin öelda, lähedes omakult seaduse piiris igatipidi, nii nagu ma tahan või ma arvan, sest ma olen ju pankrotis. Mul on lubatud elus kuus kulutamiseks 510 eurot. Ja saad hakkama. Käid ju Selveris siiamaani. Tuleb saada. Valikuid ei ole. Ja. Sellepärast, et see, aga see näitab tegelikult jälle absurdsust, kuidas me kuhu süsteem on jõudnud, eks ju, selles asjas, et mul on määratud elamiseks kuus 510 eurot. Mul ei tohi olla mingit vara. Selle 510 euroga kuus pean ma saama endale muretsetud, noh, kuna me tohi vara olla, üürima eluaseme, maksma need kommunaalkulud, ostma süüa, noh, võib-olla siis rahuldama ka mingid kultuurilisi vajadusi. Aga kuidas tänases Eestis võiks see 510 euroga juhtuda? Ja nüüd tuleb põhipoint. Kõik, mis on sellest üle, kui ma seda pankroti haldur kätte ei vii, siis on kriminaalkuritegu. Ongi nii. Ja, täitemenetluses ja pankroti menetluses vara varjamine
on kriminaalkuritegu. Et põhimõtteliselt, kui pankroti haldur viitsiks käia sul sabas ja igastu tšekist pilti teha ja kui see juba 510 on täis ja sa lähed sõbraga kohvikusse sööma 30 euri ja sa oleks pidanud selle 30 euri viima hoopis talle. Absoluutselt. Juba võid lõpetada vangimajas. No ei, see on jälle nüüd on, nagu alati on nüansid, eks? Et see ongi see lugu, et õnneks on mõned väga häid sõpru, kes mind üleval peavad. Ja. Et ei, kuna kriminaalasja alustamiseks on, piisab ka avalikust teabest on ja siis ma ütlen ka ilust, et ma olen täitsa tunnen seadus ja kriminaalkuritegused toime ei pane, mul lihtsalt on sõbrad tuttavad, aga mu poeg, kes raskel ajal mind üleval peavad, nii et ma olen nagu öeldi kunagi vallasant, et ma olen käin külakorda. Et pole selles suhtes nagu ja samas pankrot on sul siis selle vabaduse toond ikkagi, sa tunnes täna? No selles mõttes, et Mult ei ole mitte midagi võtta. Soovitad kõigele pankroti? Ei soovita. Seda soovitan tugeva närvikavaga isikutele, sest et kui, no, kui sa võtled laskuda, et tegelikult kui võtta, siis sa oled pankrotis ja võlgnik ja no, pangad häbistavad ja kõik häbistavad, siin näidatakse näpuga. See on tugevate isiksuste teema, nii et ega ei soovita kellelegi. Aga vaata, samas on pull, eks ole, et me rääkisime, see süsteemikene, see masinavärk, veereb edaseks ole ja need näpuga näitajad ongi kõik selle masinavärgi osa tegelikult. Et mina olen väga sarnaselt sinule tegelikult, mul on ka pankrotti ei ole saanud välja kuulutada, eks ole, aga kunagi kriminaalasjadest kriminaalsel teel teenitud tulu on minu käest välja nõutud kohtu täiturit. Kuhu panid? Raha või? See on vara, mis sa kriminaalse tulu. Ausalle siis kunagi osa tõmbasin ninna, osa sõin ära, osa reisisin maha, nii nagu see elu käib, eks ole. Siis sa oskad ju minu lahka ennast agasti pole. Oskar elada, eks ole. Et, ja tõsid on, et olles ise elanud nii-öelda sellest süsteemi masinavärgist välja pool, dekaadi rohkemgi, siis saab tegelikult väga hästi inimene hakkama. Pankrot või mitte, eks ole. Ei olegi ühtegi pangalaenu saanud, aga väga ei imud see ka ühe järgi vaata, ei ihalda laenu. Ma ei mäleta, kes see oli, kas Hekri Nassim Taleb, kes on öelnud, et on maailmas kolm kõige rohkem sõltuvust tekitud asja, no leebemast karmja poole, kokaiin, heroiin ja kuupalk. Jah. Kolm kõige rohkem sõltuvust tekitud asja maailmas. On tõesti, jah. Aga advokaadina, ega sa ka ju tegelikult, noh, kuupalgast nii-öelda, kuupalgani ei elanud, et päeva lõpuks sul olidki kliendid ja nagu ma olen aru saanud, Kui me vaatame kas või seda, et kunagi see Panama paberite leketest tegid seal mingid ettevõtteid, lõid ärimeestele, kas või siis, noh, mis iganes erinevad projekte sa teinud oled sinna, alustasid ka üldse, et Anto Kasakuga tal oli mingi projekt, kuhu oli raha vaja ja nii edasi. Et kui palju oli üldse sinul tolla ajal ka, sest sa ei olnud ju nii-öelda kriminaaladvokaat, sa tegelesidki siviilasjadega rohkem, aitasidki ärindusega, Eelkõige oma kliente. Palju oli sellised asjad nagu projekte tegite ja kas see raha oli siis nagu magus? No? Me ei räägi siin mingist... Muidugi oli. See ei ole ju nii, et paar tuhat eurot kuus. Mõnikord no, pautasid ikka... Ei, no raha oli väga magus. Ma võin nüüd täna öelda selles võttes on, no, et anda kujutada ette siis 90-tel see oli, no see oli Eldorado. No räägimegi 90-tel miljonid kroonid jooksid käest läbi või... Muidugi. Räägi meile mõni hea lugu nüüd Eldoradost. Ei, kõige lihtsalt, see oli ju, see oli, noh, see on rääkida. See oli see suur riigi, näiteks riigivara erastamiste aeg. Mm-hmm. Oli see, et pandi mingi vanalinnas mingisugune hoone müüki. Ma räägin ühest konkreetsest juhtumist. Pandi hoone müüki, sa tegid oma firma alt, tegid pakku, et sa registreerisid, maksid ära tagatis raha, registreerisid enam pakkumisele. Ja see ei ootama. Ja siis tuli mõni kolleeg advokaat, kes ütles, et kuul, mul siin klient on selle silma peale pannud, et mis oleks, et kui palju oleks, et see ei tee pakkumist. Noh, ütlesin, et palju siis on, et 200 000 krooni sobib. Ja siis on, juhtub see, et kõik lähed oksanil on registreerinud, kõik istuvad saalis, esimest korda, viibutab aamrit, kõik lähed, vaatavad otsa, põmaki ja uksedaga antakse kohvrid üle. Ne? Aga kus tolla ajal need kohvrid, kus see raha võeti, mis sinna kohvritesse üldse topiti? Kas see oli ikkagi siis juba, nii-öelda, ma ei tea, Ei, no see oli ärimeestel juba teenitud raha, aga lihtsalt küsimus oli, et tollel ajal lihtsalt ilmselt kuidagi, noh, need alghinnad sebiti, kas siis läbi tuttud, või lihtsalt need alghinnad sattusid, et sa teinud jaburalt madalad. Aga see on täitsa müstika, et reaalselt niimoodi oli neid rahasid ja kui tihti näiteks ükkust asja siis tehti, et sa registreerisid ennast ära sinna, teades, et sa ei kaavad sa kunagi seal pakkumist teha. Ja kunagi, mul polnud seda raha. Polnudki, ja sa lihtsalt ootasid, et mul oli tuleks. Olemas raha, noh, jätkus selleks tagatisraha maksimiseks, aga ma pakkumist ei plaaniti teha. Ja siis korrisid oma 200 000 kokku ja ootasid järgmist auksionit. Absoluutselt. No, ja see toimis niimoodi. Muidugi. No, et ja vaatu kui pull tegelikult, et jälle
teise mehe hirm, et äkki ta jääb sellest ilma, eks ole, pani ei, teda tooma sulle raha. Ei, mitte hirm, et ta ilma jääb. Tegelikult seal oli see, et võibolla see, et taheti saada nii-öelda... Et ei keriks üles ei hindamise. Et ullust üles ei keriks, ei tekeks seda sarti. Eks oli sisse, ma ei tea, sest mina ei esindanud siuksed vendi, et, aga ma arvan, et see oli kalkuleeritud palju see nii-öelda kokkupott oli, no see vakstav osa ja nii-öelda see jaotatav ka lõmm ja kui see jää mingist numbrist allapoole, siis olid kõik häbid. Mm-hmm. No ilmselt riik mitte, aga kõik teised võid. kas sa sellist, mäletad sa, mis oli kõige magusam asi oli mingi projekt ja palju sa sealt võitsid? Kõige magusam tegelikult. Kõige magusam reaalselt, jah. No, see on tegelikult teisem asi, see on üks haldus asi ja see jääb mulle ilmselt elu lõpuni kõige magusamaks rahalises mõttes. Ja. Noh, ma olin noore advokaadina, kui oli tulnud, noh, just vaata õppinud ja siis õpetati Eesti Vabariigi põhiseadus ja värk ja kõik ja vaata, see oli 90. Algus aeg, siis noh, olid ju mitte paha pärast, aga kes olid ikkagi juba soliidses heas juristid, kes siin toimetasid ka kohtus ka advokaadid, kolleegid. Noh, nemad olid harjunud, et nõukogude ajal, noh, põhiseadus oli, tõesti möönan, maailma üks kõige edumeelsem, see nõukogude liidu põhiseadus, lihtsalt see oli lihtsalt paber, ta oli deklaratsioon, selle järgi ei olnud. Ja kui meie olime koolist tulnud värskete teadmistega, me ikka hakkasime põhiseadusele viitama. Ja alguses nii vastaspoole lugupeetud vanemad kolleegid kui ka kohtunikud, kes olid tulnud ka nõukogude süsteemist, naersid lagina, et nüüd, mis te noor kolleeg siin viita põhiseaduse, kui nalja teete või. Aga riigi, kui nii riigikohtust hakkasid tulema lahendid, et täpselt nii ongi. Mm-hmm. Ja see on seoses, mul oli huvi, vaata, on alati olnud see huvi inimeste õiguste ja vabaduste ja see on väga tundlik ja... Ja minu õppejõuks on ülikoolis kadunud Erik Juhan Truuveli, kellest ma väga lugu pean ja olgu need taevased juurateed tale kerged, eks ju. Ja kas taevas juristide valhalla või juristide põrgu, ma ei tea, kus see on, aga küll me seal kunagi kohtume. Ta oli, ja ma tegin kursuse töö, et palju teda ei salli, et ta oli sõike arrogantne tüüp tegelikult, sõike natuke ülbe. Noh, peeti ülbeks, aga ta oli ka hästi konkreetne. See oli juba see asi, kus ta ei lasknud. Nagu. Ta võttis kätte, aga ta oli õiguskantsler. Ju. Ta kohtles samamoodi ka riigikogu liikmed, just ta samamoodi kooliõpilased. Mm. Ja ma tegin temale kursuse töid põhiseadusest ja tema mind ka juhendas ja ärgitas seda tegema. Et mul on see sisse juurdunud see inimeste põhiõigused ja vabadused. Ja tulles tagasi selle keisi juurde, ühed tüübid tegelesid salaviinaga. Noh, see tundub, et salaviin on selline paha nimi, et seda kuskil keldris pruulitakse, teab, mis solk see on. Mm-hmm. Tegelikult ei olnud, et kes suure aardega tegid, need tõid seda merekonteineriga, sealt samast Hollandi piiritust teha, sest ta oli täiesti kvaliteetne. Salaviinast tegi see, et kõik riigi maksud olid maksmata. Ja tulid minu juurde ja öeldi, et vaata, võeti terve konteiner ära, tekki saab midagi teha. Ja tulemustasu oli, et nad ei maksa midagi, aga tulemustasu. Ja siis ma jõudsingi sinna järjelda põhiseaduse lugu. Vaata, riik oli noor, poltud jõutud sinna. Nii. Ja ma jõudsin sellele, et kuna oli kirjas, et selle, noh, selle juhendi alkoholi käitlemiseks kehtestab Vabariigi valitsus. Nii, oli seaduses kirjas. Aga valitsus oli tulnud kokku, öelnud, et see on tervishoiu ministri lugu. Ja see kord oli kehtestatud tervishoiu ministri määrusega. Ja mina ütlesin, et vabandage, siin on põhiseaduse rikkumine. Delegatsiooni normi on eiratud, palun jätta kohaldamata selle. Mm-hmm. Ja riigikohus nõustus minuga, mis tähendas seda, et kuna seda akti ei ole, siis järjekult ei olnud ka see salaviin. Ja see konteiner anti tagasi. Ja sealt ma teenisin 300 000 krooni. 300 000 krooni ja panna see konteksti tollel ajal, mis siis on Mustamäe kolmetoaline korter, maksis sellel ajal 65 000 krooni. See oleks võinud põhimõtteliselt 5 korterit. Just. Et see panna kontekstis, see oli tõeliselt suur asi. Mm-hmm. Ja teine, mis jääb elus mulle kahtepidi meelde, on üks parimaid minu asju, on see, et jällegi ka pankrotti seadusest tuleneme, olin pankrotti haldur. Ja tollel ajal oli see, et oli see järjekohad pankrotis, et 91. Sai pandipidaja, teisena sai riik maksu tolliamete järgi ja siis kõik edaspidi. Mm-hmm. Miks ma tol hetkel ei lähenenud läbi selle, et tegelikult oli see võrdse printsiidi rikkumine, miks riiki eelistatakse teistele? Aga mul oli üks pankrotti asi, kus noh, pandipidajad pangad võtsid ära ja ei veel raha, et kui see kõik antakse maksuametile, ehk riigile, siia teistele midagi, mul on nii kahju. Ja lugesin ja näppisin ja leidsin teise põhiseaduslikkuse värgi, kus oli, põhiseadus ütleb meile, et siia maani ütleb, et makse makstakse seaduses ette nähtud alustel ja korras. See näeb seda, et makse kui selliseid, ja maksude maksmise korda ei ole võimalik kehtesta seadusest madalama aktiga. Mm-hmm. Ja seal oli selline olukord, kus siis oli kirjas seadused, et ettevõtja, kes teeb töötajatele välja maksed, on kohustatud selle pealt maksud kinni pidama, punkt. Ja mina jätsin tunnustamata maksuameti nõude, läks kohtusse. Ja ma ütlesin ka, et palun, selge, teie, siin on kirjas,
põhiseadus, seadus ettenähtud alustele korras. Tuleb kinni pidada, on kinni peetud. Teie ütlete, et oleks pidanud ka riigil üle kandma. Näidake mulle seadusest paragraaf, kus see kirjas on, aga ainult seaduses. Kas lõug lõdisema selle maksuameti mõnudast kahju, et riigi asi. Ei ole minu probleem. Ja nii läkski. Ma ei ole kunagi hiljem näinud ühte seaduse muudatust riigikogust selliselt turbokiiruselt läbi lendamas kui seda. Täna on seal seaduskirjas, on kohustud kinni pidama ja seadus ette nähtud tähtajaks riigieelarvesse üle kandma. Olema peab. Nii et suksed lood. See raha kõik, mis sa teenisid ja ometi ühtegi korterit sa ei ostnud kunagi. Miks? Ikka ossin. Ikka ossin. Ikka ossin. Et selles suhtes elasid laia elu ja natuke ikkagi mõtlesid tuleviku peale ka tolla ajal. Absoluutselt. Noot. Ja täna siin sa nüüd oled, elad telgis kuskil metsas. No kas just nii, aga päris telgis just ei ela, aga tuleme kuidagi toime. Mis enne kui ma lõpetan, sa kindlasti hästi palju reisind ka oma elus, ma kujutan ette, et meeletult palju. On ette tulnud. Mis on selline riik, mis sa soovitaksid kõikidele inimestel, kelle võimalus oleks, kuhu peaks inimene minema? Uus-Meremaa. Uus-Meremaa. Mis seal head on? Kui maa peal eksisteerib paradiis, siis see on seal. Et kui inimesed on näinud neid sõrmust isanda filmi seal 2000 algust, nüüd siis seal Uus-Meremaal pärit Peter Jackson filmis, kus nad siis need kääbikud ja kõik need seal aljad seal sõuavad paatide mööda neid jõgesid. Seal filmis on sinised on need veed. Sest kogu siis oli mõte, et kui ma olen siis veel käinud, tui pagan, et see on ikka arvutiga järgi aidatud. Ja. Ei ole. Ongi nii see, nad ongi nii sinised. Noh, ütleme, nii mitmekesist loodust, mis on igatipidi rikas, kus ei ole mürgiseid putukaid, kus ei ole kiskjaid, mürgised madusid seal ei ole. Mm-hmm. Seal on, noh, see lõu, ja kus see lõuna ja põhjasaar on kaks täiesti erinevat asja, tuleb meeles pidada, ta on teisel poolkeral. Põhjapool on soojem, lõunapool on külmem, ta on ju seal allpool, eks ju, siis see põhjasaar on selline, noh, natuke, kus on need ookeanid ja rannad ja sellised lood ja siis seal see lõunasaar on, et seal on filmitudki need Queenstowni ümbruses need filmid, kus on need mäed ja need, ütleme, need jõed ja värgid kõik ja seal riigis on nii fjorde, vihmametsasid, keisreid, no seal on üks, mis ütleb kõik, 90 Mile Beach. No me olime seal kevadel, sa lähed sinna randa, vaatad ühele poole, kaob rand, inimtühi rand silmapiiri taha, vaatad teisele poole. Inimesed on seal sõbralikud, noh, igate pidi, et kui maa peal, seal on võimalik teha igasugused sporte, seal on need, sealt on pärit need bensihüpped, raftingut me tegime, need kuumahupallidega lendamised, kõige lahedam oli see Canyon Swing, kus siis on Canyonis on pandud kaks, üks tross on tõmmat ühelt teise, keskel on tulnud üks tross, siin seotaks sinna otsa, süppad alla platformilt, 100 meetrit kukud niivisi ja siis sa kiigud nagu selle otsas selle. No, igast asju, seal on noh, erinevaid asju, et see on nagu kui maa peal on paradiis, siis on seal. Ja Raul, mis peab inimene tegema? Mis sa soovitaksid või mis tees on, mis inimene peab käima, et ta oleks võimalik üks päev Uus-Meremaale minna? Kas inimene peab õppima, kas inimene peab järgima, mida inimene peaks tegema? Et tunda, et ta on elanud edukat elu, sest ma näen siin, sul on sära siia maani silmiseks ole. Juustes on natukene halli tänaseks. Aitäh, ma arvan, et siin kusna üks jagu on. On, eks ole. Ma olinki natuke tagasihoidlik. Ei, mul on täitsa okei sellega. Aga sa päeva lõpuks võid öelda, et sa oled elanud väga edukat elu, palju kihvtimat elu kui võib-olla tavaline inimene. Mis on edu ja millega seda mõõta, eks? Ma arvan, et iga ühel on enda mõõdupuu selle jaoks. Et see ma point ongi, nii et kas ma olen edukas, ma ei tea. Aga on olnud okei, ma olen olnud ise rahul ja siia maanil on rahul, eks ju. Ja nagu ongi, et ega, noh, ja kõllegi, et mis see tulevik toob, ma ei tea ja jällegi, mis on siis see kõige hullem, mis saab minuga juhtuda? Noh, ma olen võib-olla elu, vaata elul on võimalik see, et ta võib tuua veel hullemid, aga mis ma olen siia maani suutnud välja mõelda, et ega kui muud ei ole, siis ma elan võib-olla seal kiviõlis mõnes korteris ja olen veaautojuht, noh. Et ega ma, noh, mul on C-kategooria paperid, kui ma tõesti kuidagi teisit ei saa, noh, nälga ei sure ilmselt ja noh, ja nagu ütles Pipi kunagi raamatus, et kui süda sees soe on, ei siis ära külma. Aitäh sulle. See oli Lege podcast, ma olen Tomas Legrand. Aitäh ka Saku Lättele, minge ostke nende kohvi, minge rentige endale joogi aparaat ja eestidiivan.ee, Lege 15 koodiga saate 15% alla. Aitäh Raul sulle hea vestluse eest. Aitäh, et kutsusid. Väga vahva oli. Teist korda oli Raul külas. Mine keri algusesse, kui tahad kuulda eellugu. See on kõige esimene episood. Ja meie siis näeme või kuuleme peatselt uuesti. Kõik head.